Aipau Lungyinam ze 2006 ge foundation lay tew lu ze, lungsu ra lei ze herampaume ne peipat kaibe, zene chige anui gu DC saibe Thaithulung pame, pa ne pelung di ze heram lei ze donate tew ze pa nga gene, anui Zeme, mina cham ne lestu, pebau cham ne lestu, Zeliangrongme tribe ruage, seu ze anui lei ze, Tamenglong District Headquarter ge, Zeme nam kat chu ga ze bambe, district, Tamenglong District lung gene pelane lamui lei lu du headquarter lung ge tew ze, Tamenglong District Headquarter lung ge tew ze, Zeme nam akat kezu, seu ze lingsuai mak bam de lei, kelu su 2006 kum gene, seu ze anui hangge herampaume nai, DC saibe ne, seu ze anui hangge peipat kai ze, aipau nam ze tumsu de lei. Chibe ting ge, tewsi ma leu su, i ne Zeme Council gu President pung ze bam lei, seu ze pau ting ge ze anui heram committee menai, heru lu ze mi haimena, suinsam ze, social work tew ze, tak ke ze tewwangbe ge, heram lei ze, kiphung lei ze, hai de si, anui de pa kai lu ze, seu ze, lottery koi lei ze lungsu lei. Ai lepat pe mai, aipau kelu foundation tewbe mai, lepat pe mai, ntu sum mai ge, anui gu chief guest, DC Thaithulung ne, seu ze rang aibe, anui ningtau bam ra hang, anui chi bam ra hangge, pa ne samkibe, quoted tewbe, quotation ze, pa rang ai dia pa lamui lei. Aipau Lungyinam ze, Zeme, Zeliangrong ruage anui Zeme lei ze, henam tum mai lu ze, henam di mai lu ze lungsube ge, hegei tenai ze, desei i ze, zene lungchi chia, chiak ze, lung ni ze lung lau nui, seu ze, pa ne anui hangge hingnam pei lei. Chibe mai ge, anui miseu i ze, pa ne sai gu, sambam lui ze, lungsu lei, lungsube ge, suna changbe ge, e lei, hetu ra lei ga, zene misui ze lung ze bamme mi haimena lei ze lung to su ze, seu ze lung ze bambe ngau lu ze misui lei kaseu ze du i alambia ne du rang ai lei. Nkeune ze Manipur ge tew ze anui Zeme, Zeliangrong ge anui Zeme pebau a cham lei, zene Nagaland, Assam ge paina sui mina kelau lamui, second majority da anui puina nruame ne first majority ge keu da, second majority ge anui Zeme tat ze bam lei, Assam, Manipur, Nagaland gu sai ne, Zeliangrongme tew ze. Leu du Manipur ge tew zane, anui nalangbe ge third ge, ze ze keu lei. Leu du lung ze bambe ge, Yangkhullen area ge, zaine Tausiam lungria ge lung ze bamme ze, anui pe bam bam cham ze, hekak tew ze bam lei stu, lung mi ze lung ra hang ze lungsube ge, anui lei ze chuna ne, population, chang kai si hang ze, anui lung lamui lei. Aige, keune ze lung hangbe ge, aipau nam tew ze lungsuabe zene, anui, chuna ne, henam ze, kepat ze, dipat ze, anui lei ze, hedai ria ge, ze ze lung ze lamui da, henam tew ze, himreu si hedai ning ge, ze ze anui lei ze, kelo ramme tum mai lu ze, Manipur ge lung lamui lei. Chibe zene, anui lung di ze bam ke, kenu ge, anui gu local chairman, namai gu, aipau nam gu kelo gu chairman ne rang ai dibe ze. Anui minority tew lei, zene backward tew lei, kane du, i ne rang ai neibe zene. Anui Zeliangrongme, suna ne, di su da, nto su da, zeu ze bam lung ge, anui Zeme ne, backward tew ze lung di zane, Zeliangrongme hangge, kahekumbe, Zeliangrongme, zeu ze lung ze bam ze, pe zi siabe ka lei. Chibe zene, equal treatment tew ze, Zeme du soma, Liam lei soma, Rom lei soma, Mpuim lei soma, zeu ze, lungbe ge, anui. Haimena lung i nsam rap rap ze, lung tuan su ze, haimena lung tuan sam ze, lung ra hangge chang lei, chibe zene, anui runne, milung seibe tew ma ra, anui Zeme ne, backward lei, anui Zeme ne, lungsia ku lei kacheube kaikeu mak ze, anui Zeliangrong, Mpui tribe lei ze, haimena, nsam ze lung la lei, suikat lungkat tew ze lung la lei, nto su ze lung la lei kacheube ze, helung di ze, anui lung ra hangge chang lei. Namai anui gu chief guest, guest of honour guang ze bam ze, miramme mak lei. Anui Zeme lei, Zeliangrongme na ne, ze ze, namai gu foundation day ge, helung di ze guang ai lu ze, anui gu foundation du ze, tei ketuai ra, zene anui du ngai ra, zene aipau gu kelo ge, kenu ge memorandum submit tewbe ge, guangchang a pat dei ki ge mei, bambe leine ze, penui ne anui du nga gai gu, government lampia gene anui du nga gai gu, zene hangke hangke ne lei ze anui du tei tuai u lei kacheu ze anui num lei. Daze anui Zeme runne milung sei ze, Anui ane aigum kau lei kacheube, inferiority complex ze anui dage bam mak ra lei. Chibe zene, haimena, suikat lungkat tew ze lung zam ge, lung di ze, lung mang ku lei kacheube ze du i, haimena dage recha gai lei, tuakeube rasam sai lei, zene, ’ngkeune ze, namai gu foundation day ge, anui lunghang rabe ge, hename rehei da chuna ne, heluibo ne kebi pat che lamui lei, education sector ge bei zai, development ge bei zai, zaine economically, mâ leine ge anui, ’nsamrap rap ze anui lungtuâ su ra chang lei, pelama ne, town gu area da aize, anui lungbe ge, zeu ze meramme lui lung, zeu ze anui guansa ze lung mak lei di na, anui nungka rang di gum ze, guachang la ku lei, chibe zene, namai aige lungbe ze, kelak 30 riâ, 30 si ge, lung ze bambe ge, anui haimena, milung cheibe tew ma, kane meram du helit ra, education ge lei helit kei, lungbe sie ge lei helit kei, hepuime soma, peume soma, zene hename ramme, kechingme ramme, mi haimena, anui lung di ze, meram du ze compete tew kelei kacheube ze, anui namai, lungsia de ze, lungkareu de ze, meram kangge bam ra lei kacheube gene, anui lungchei bam di na, meram du guachang la ku lei chibe zene, anui helai kai ze, tâtew leine ge, sui ’nsam ze, anui lung bam ku lei kacheube ze, helai kai ze, guansa ze, anui tâtew ra nge zu ku lei kacheube ze, i sai lei, tokeu lei namai, aige guang ze bambe ge, anui gu leader meramme, suitewme ramme pelane guang ze bambe, mi haimena du lei ze, ketuabe du da, zene suibe du da, seu ze i, sakeu sang ze sai lei, mâ ke rang ra lamui lei du pi tacham lum ze, i ne sai rabe zane, aigene lui di gu lei. Haimena du tokeu lei, Lunginam, peize ringte ze bam lau, long live Lunginam.